Saat 15:30 efirde Zaman, bugün oktâbrniñ 26-sı ve Qırım işğaliniñ 972 künü. Studiyada Safiye Ablâyeva çalışmaqta. Sabıq Rusiye mabüsi, al-azırda ise Ukraina halq deputatı Nadejda Savçenko Moskva şeerine kelip, ukrainliler Karpük ve Klıhke qarşı mahkeme toplaşuvında iştirak ete. Advokat Mark Feygin, Savçenkonıñ Rusiye paytahtına ziyaretini hucur dep saya. Twitterde yazğan malümatına köre, keçenlerde Rusiye Nadejda Savçenkonı mühbirleriniñ öldürüvinde ve memleket topraqlarına qanunsız kirgenine qabaatlap, apske oturtqan edi. Şimdi ise sabıq mabüs iç bir maniasız Rusiyede buluna. Keçenlerde Savçenko Moskva ziyareti aqqında video leyhanı internette yerleştirdi. Onıñ bildirgenine köre, ukrain mabüslerge qol tutmaq pek müimdir. Навіть якщо це буде вважатися політичним самогубством, навіть якщо я не повернуся з Росії живою, я все одно їду підтримати Миколу Карпюка, Станіслава Клиха і всіх наших хлопців, які знаходяться в полоні Росії і борються за Україну. Я закликаю всі ЗМІ, українські, в кого є акредитація, закордонні, порядні російські, висвітлювати цей процес безчинства російського суду над українцями. Я по собі знаю, як важливо, коли ти бачиш в залі українця, коли ти чуєш рідну мову, коли хтось закричить «Слава Україні», ти розумієш, за тебе борються, тебе не кидають і Україна переможе. Karpük ve Klıh mahkeme toplaşuvında tek videokonferentsiya vastası ile iştirak eteler. Moskvadaki mahkeme salonında mabüslerni ekranda körmek mümkün, Karpük ve Klıh ise Çeçenistanda apiste bulunıp, salonda bulunğanlarnı körip olamaylar. Bunı Feygin bildire. İşğal etilgen Qırımnı Almaniyadaki Sol tarafdarı fraktsiyasınıñ azaları ziyaret etti. Olar yarımadada işğalci akimiyet vekillerinen körüşti. Delegatsiya azaları Bağçasaray ve Aqmescit şeerlerini ziyaret etip, atta sürgünlik qurbanlarına tiklengen abidesine güldesteler qoydılar. Belli olğanı kibi, Almaniyadaki Sol tarafdarı firqası Qırımnı Rusiye toprağı dep tanıy ve Rusiyege qarşı yapılğan sanktsiyalarnıñ lâğu etilmesine çağıra. Мы видим, что народы Крыма живут в мире между собой. По-другому бы это, ну, это просто незаметно. Мы по всему острову ходим, мы общаемся, и просто это скрыть или утаить, это просто невозможно. Санкции в отношении Крыма и Российской Федерации мы считаем по отношению к референдуму несправедливыми, потому что совершенно непонятно, за что нас наказывают. Я думаю, что совместными усилиями мы не только прорвем информационную блокаду, но, наверное, все сделаем для того, чтобы как можно быстрее были сняты санкции с Российской Федерации, с Республики Крым, которые явно мешают развиваться нашим двум государствам, Германии и России. Голос крымчан, древняя, мудрая Европа не хочет слышать благодаря вот или по причине ангажированности истеблишмента, то есть политической элиты Европы. Almaniya mühbirleri ecnebiy delegatsiya azalarını mısqılladılar. Deutsche Welle saytında yerleşken malümatına köre, kelgen nemseler Qırımnı vaqıt-vaqıt ziyaret eteler, lâkin başqa delegatsiyalar terkibinde. Bundan sebep federal telekanalları er ay ecnebiy delegatsiyalar aqqında leyhalar çıqaralar. Olar yaşayışını yañıdan başlamağa mecburlar. Qarasuvbazardan kelgen ağa-qardaş Jurabayevlar istilâ etilgen Qırımdaki müitke dayanılmayıp, olarnı kimse beklemegen Kyivge yol alalar. Mında olarğa göñülliler yardım etip, yerli şifahanege yerleştireler. Qırımda ağa-qardaş maşna tamirlevinen oğraşa. Bu sebepten Kyivdeki faaliyeti tamam bu saanen bağlı olmasını isteyler. Kyivdeki Vıdubiçi tarafında yerleşken garajlar kooperativinde Jurabayevlarnıñ araba tamirhanesi bar. Arsen ve Mustafa mında araba tamirley, oda kiralaylar. Qırımda da aynı saade faaliyet köstergenler. Naşe novoye mesto rabotı. Kyivge ağa-qardaş 2004 senesiniñ baarinde köçip keleler. İşğal olunğan Qırımda yaşayış yoq dep, vatanını terk eteler. Это, наверно, вопросы морального плана. Я считал, что это неправильно. Будучи гражданином Украины и под тем предлогом, под которым Россия пришла в Крым, я считал, что Я спокойно смотреть на это не смогу. А говорить об этом мне спокойно не дадут. Как бы атмосфера, в которой работаешь, тоже очень важна, на мой взгляд. И я, допустим, с плохим настроением работать, даже то, что делаю каждый день и хорошо делаю, делать не могу. А здесь получалось, что уже состояние было такое нерабочее. Tamir aletlerini Qırımda ucuzğa satıp, Kiyevge tek bir cemidannen kelgenler. Тот инструмент, с которым мы приехали сюда. У нас больше здесь не было ничего. Kiyevde işini başlağan arada olarnıñ müşterisi az olğan. O zaman qazanğan paranen tek kiranı tölep ola ekenler. Lâkin ağa-qardaş ruhtan tüşmey. Ну, конечно, была неизвестность того, как конкретно будет, я сказать не мог. Просто мог где-то надеяться или чего-то ожидать. Все было довольно-таки смутно. Как бы, с этой стороны. Ну, страха, конечно, не было такого, что в любом случае знал, что что-то да будет. И на кусок хлеба мы заработаем себе. Tezden Arsen tamirlik işini inkişaf ettirüv grantını qazana. Bu parağa müim ve kerekli aletler satın alalar. С каждым разом все лучше и лучше, и клиенты добавляются. И клиент, приходя, еще с тобой когда уходит в следующий раз, приносит еще двоих-троих клиентов. Журабаевlarnıñ babası Qırım işğal etilgeni sebebinden yürek krizisine tutulıp vefat ete. Bundan soñ ağa-qardaş anasınen beraber Kiyevge köçmege qarar alalar. Разговаривать особо, в принципе, не пришлось. Ну, поначалу сказали в качестве где-то, может быть, шутки, не шутки, что типа, мам, мы поедем. Когда все вот это началось, я тоже так, как нам быть? Что там будет, как будет? Она посидела, посидела, утром встает и говорит, Все, собирайся. Куда, говорит, вы, туда и я, говорит, собирайся. Журабаевlarnıñ anası bütün turmuş işlerini öz boynuna ala. В этой машине потекла вода в цилиндре. Yigitlerniñ bildirgenine köre, olar gece-kündüz garaj içinde çalışalar. Evlenme meselesi al-azırda ekinci sırağa avuştı. Я думаю, все будет хорошо, если сейчас немножко обживемся и даст, Подарочку себе. даст Бог, да, заведем себе семью. Roman Spiridonov, Eldar Tarahtaş, Zaman, ATR. Kiyev şeerinde Lenara Osmanovanıñ kontsert merasimi keçirildi. Qırımda nam qazanğan yırcı kelgenlerge yañı bir türküni ve öz şiirlerini taqdim etti, Haytarma oyunını bastı. Kontsert çerçivesinde pantomima ve lazer şou numayışları da numayışlarını da körmek mümkün edi. Lenara Osmanova böyle kibi kontsert numayışınen bütün Ukrainağa gastrolge çıqmağa planlaştıra. Men bu yerde yaşamadım, yaşlığıma toyamadım, Vetanıma asret oldım, ey güzel Qırım. Для творческого человека всегда приятно вспомнить эти этапы, на которых ты, ты рос, творчески рос, и вот к чему-то приходишь. Nezaketli şekerlemeler, yani vejlivые konfeti. Bunıñ kibi yañı tatlılıqlar vaqtınca işğal etilgen Qırım tükânlarında peyda oldı. Bu aqta Qırım sakinleri haber ete. Nezaketli adamlar yarımadağa 2014 sene kelip, arbiy bölüklerini blok etip, Qırımnı işğal ettiler. Yazda ise Aqmescit merkezinde nezaketli insanğa atta abide tiklenildi. Kelecek bazar künü, yani oktâbrniñ 30-ında Ukrainada saat qış vaqtına keçe. Adet üzre oktâbrniñ soñki raatlıq künleri vaqıt bir saatke artına avuştırıla. İşğal etilgen Qırımda vaqıt deñişmeyip qalacaq, bundan sebep Kiyev ve yarımada arasında bir saat farqlılıq belgilenecek. Bu vaqıtqa soñki malümatımız edi. Nevbetteki Zaman yayınlarını qaçırmañız. ATR ile oluñız.